その通りは金でできています。町の通りは、透明なガラスのような純金でできていた。黙示録21章21節。シャローム、主イエス・キリストの親愛なる友人たちよ。今朝、私は空想にふけっていて、心は知らない方向へさまよっていました。私は今日の聖書朗読をヨハネの黙示録第21章から想像します。ヨハネの黙示録第21章第21節にある、透明なガラスのような純金の天国の道の描写に感銘を受けました。この世では、私たちは金を最も貴重な金属として評価し、それを貴重な所有物としています。しかし、天国では私たちは金の上を歩きます。なんと対照的でしょう。私たちがこの地上で価値あるものと考えるものは、天国ではそれほど高く評価されません。それは、株や銀行口座、賞賛や名声など、私たちが購入したり集めたりする不必要なものなのです。地球に別れを告げるとき、それらのものにはどんな価値が残るのでしょうか？世俗的な所有物は一時的なものに過ぎません。覚えておいてください。私たちの本当の富は天国にあります。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。私が平和を求めるとき、私はイエスにしかそれを見つけることができません。私が平和を求めるとき、私はイエスにのみそれを見つける。誰も私を慰めることはできない。誰も私を助けてくれない。私の人生の答えはイエスだけです。私が平和を求めるとき、私はイエスにのみそれを見つける。私が平和を求めるとき、私はイエスにのみそれを見つける。誰も私を慰めることはできない。誰も私を助けてくれない。私の人生の答えはイエスだけです。彼と共に私の心は平和です。暗闇の谷間であっても彼と共に私の心は平和です。人生は困難に満ちているにもかかわらず、この物語は、金を発見し、金の延べ棒を詰めたバッグをどこにでも持ち歩く甲府の物語です。ある日、彼は亡くなり、貴重な金塊をまだ持っていた状態で天国へ行きました。天国に到着すると、天使がなぜアスファルトを運んでいるのか尋ねました。これはアスファルトではなく、金だ、と彼は説明した。天使は彼の言葉に答えてこう言いました。地上では、それは金と呼ばれていますが、ここ天国では、道を固めるために使われます。これは単なる冗談です。しかし、この物語は、私たちが何を価値あるものと考えるか、そして神にとって何が本当に価値あるものかについて考えるよう促しています。アーメン。今日のインスピレーション。天国に宝物を蓄える人々は、地球上で最も裕福な人々です。Cari damai hanya ku dapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku.
Iya, tadi harusnya saya minta di ref lagi. Sekali lagi, Pak. Oke. Oke, ini yang kedua ya. Oke. Jadi nanti refnya di. Oke. Jadi kalau di ujung-ujung gitu, Bapak lirik-lirik. Oke. Siap ya, Pak? Oke. Kala ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidup.